Família, Clesmar Punga MC, Pika nos pika! Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like pa subir intenson na YouTube família. Pika nos pika, nunka ka tesepsiona família. Família, dja bu skrebe na kanal, dja bu kumenta, dja bu partilha família, kel vídiu li é pizadu família, pizadu, pizadu vídiu du anu, N ta spera ma bu ta kumenta o más ki bu pode família. Ken ki konxe pika nos pika, sem ma pika nos pika, nunka ka ta desepsiona família. Oxi N tene bonba pa nhos li sin. Un kazal rilanpagu ki ten amor rilanpagu ki gosta di kunpanheru ki ta isbanja ses vida ses love na redi sosial nton ki ta mostra ma es ta ama kunpanheru indipendenti di kalker kuza sima dos kazal polemiku i ki ten stadu ultimus tenpu txeu na midia ten stadu ta faze un kuza i ten otus kuza ki surji agreson i ku kunpanheru nton gosi li. N sta ku un bokadu ku bokadu família. Nton, surji nton tudu kel boatu di kel artista, kunpanheru, sema un artista jóven, kaba di lansa un múzika oxi fenomenal ki sa ta toka pa tudu ladu, pa sen kel-li dja bu kaba di sabe ki artista ki N sa ta fala del. Nton, un artista txeu talentozu ki sa ta fai txeu susésu tanbe i ki ten stadu ta da txeu ki fala na redi sosial pamodi si dama, un pesoas ki es gosta di kunpanheru txeu i. N ta spera ma es kada vez más es ta gosta di kunpanheru i bagulhu é loku família. Oji nton kaba di txiga un notísia na mi gósi li ma Vanessa ku MC Preu Preu ka sa ta sigi kunpanheru más na redi sosial. Nton ma Vanessa ku MC Preu Preu ka sa sigi kunpanheru na redi sosial. Nton sima bu sabe MC Preu Preu kaba lansa un múzika oji. MC Preu Preu kaba di lansa múzika oji i Vanessa ka posta kel fotu ki es viu múzika di Preu Preu pa nun ladu. Vanessa ka divulga vídiu di Preu Preu li pa nun ladu. Kuzê ma Preu Preu ku Vanessa koladu pa tudu ladu. Ti na partisipason di kel gravason di kel vídiu klip li Vanessa staba i bu ta ben li na sigidoris ki Vanessa, ken ki Vanessa ta sigi bu ta odja ma Vanessa ka sta sigi MC Preu Preu. Nta mostra mostra. Bu ta poi MC prego prego ka ta parse família. Ka ta parse MC prego prego ele ka ta parse MC prego prego família ka ta parse. Nton Vanessa ka sa ta sigi MC prego prego mas u ki sa ta da ki pasa ki sa ta ki sa ta kuzê ki kujita nton ma MC prego Vanessa ki é ton da dana nu ka sabe kuzê ki sa ta pasa realmenti família. Ku MC Prego Prego Vanessa Mango é klaru ma situason ka sta fixi pamodi es é un kazal ki gosta txeu di kunpanheru ki dja stadu senpri na mídia ku kunpanheru nton Vanessa tanbe kaba paga tudu fotu de el ku MC Prego Prego i nu ka sabe kuzê ki sa ta rola mas kuza sa ta fika feiu família N ka sabe N konfirma sertu ma MC Prego Prego ku Vanessa ka sta djuntu mas U ki sa ta indika ma Vanessa ku Pregu Pregu dja torna sipara. N ka sa ki bronka ki dja da família. Kapaz ki N pode sta eradu, ma Vanessa ka ta sigi MC Pregu Pregu, MC Pregu Pregu ka sta sigi Vanessa família. Si kel 2 kazal senpri ta sta so djuntu, so djuntu, so djuntu ta divulga i Vanessa djuda Pregu Pregu divulga si múzika pa bu odja ma Vanessa ka divulga nada di MC Pregu Pregu. Kuzê ki sta ta pasa família? Será ki Vanessa ki torna MC Pregu Pregu na ku? Que isso meu irmão, ta fica pisado meu irmão. Nton família, casal más famoso di Cabo Verde, casal más falado di Cabo Verde e na diáspora, sa da so e prego prego Vanessa, Vanessa ku prego ku prego prego sta sima Angelina Jolie ku Brad Pitt, mo Neymar ku Bruna Marquezine na ses tempo, tudo algen sa ta fala des. Sima dja bu odja li, Vanessa ku MC Prego Prego ka sa ta sigi kunpanheru. Nton MC Pungu, MC Pungu nton, Pungu MC ben pa ben traze nhos kel vídiu li en primera mon ma Vanessa ku Prego Prego dja sipara família. Dja sipara família. Eu li falei família. Sima nhos ta odja, Vanessa ka divulga nada di MC Prego Prego. Nhos kóre la pa perfil di Vanessa. Nhos ta odja ma Vanessa ka sta sigi MC Prego Prego i ma Vanessa tanbe ka divulga múzika di MC Prego Prego. Trabadja bu ten. Kuze ki pasa nhu família? Nós queremos saber. Nós queremos saber será ki foi, será ki casal separou mesmo ma família? Isso ta fika mal hein, isso ta fika mal família. Kel é um breve vídeo ki punga MC traze nhos. Bu sima pika dos pika kal notícia ta traze nhos. Nu sta li di 24 hora di planton moda médico. Sempri ta traze nhos vídeo ku kualidadi ku verasidadi pa nhos ok família. Kel nhos manda pa un MC pika dos pika nunka ka ta decepciona. Sempri nta traze vídeo pa nhos família comenta o máximo kuze ki bu atxa i tambe bo bu dexa bu sugeston li kuze ki bu atxa di kel vídeo li kuze ki bu atxa mas bugason otra bes Vanessa ku MC prego prego dja sipara Vanessa ku MC prego prego ka sa sigi kunpanheru na Instagram. Vanessa tanbe dja paga vida MC prego prego Ave Maria ke isso meu será ke é marketing? Será ki é Marte família? Ningen ka sabe si é Marte ou ka Marte, ma sena sena ta fika male. Sena ta fika male. Eu li falei ki sena ta fika male. Família fui, kel nhos manda pa un MC pika nos pika. Un abraço di coração ki novu anu ta ser grandi pa nos moku. Ki Deus ta abençoe nos moku coração. I love you tudu algen ki sta inscrito na nha canal, tudu algen ki sta ben entra na canal I love you. N ta ama nhos txeu so much ok. É nos bless.